ang aking galing. Kayat mo asawan, agsapsapol pa iti bosyo iti may sapay nga agtrabaho kan kuana. Wan maita, iso nga no interesado kang nagtrabaho. Umay kanto iti restaurant na pagtrabahuan. Tasi ka mismo ta makisarita kini Boss Linda. Sige man nga rod tani, manumot tin abulan nga awan trabaho. Rumba nagtrabaho ka. Narigat awan ang pulos urnong na. Kurak tumat. Wan nga rod, idi pa'y napanabulan nga agsapsapolak iti panggadak. Ngam awan mat. Ngamin, ti mabiro ka. Pangalalaak ngay mo ti pagbayad ko iti asa kas kada lending ko nga agduduma. Ala umay kanto. Barang alain na ka ni boss. Tapno ta pagbayad mo iti utangs mo. When friend, inton bigat matlaang, umayak nga umay. Sigurado ka kadi, akayat mo kan ka ba alam tiyag trabaho dito'y restaurant ko. When auntie, masigurado ka kabaila. Nasaya at nukasta. Naibagak matan kan kadagiti dos and don'ts ditoy. Kan naibagak matlang nukasano ti sweldo. When auntie, Mabalin mo ti mangrugin ton bigat. ay na, agyaman ak unay auntie. Agyaman ak atalaga. Awan anyaman na, Maita. Kat, anyay tinagsaritaan nyo kini Aunt Linda. Ay na, among kadi, nakaragrag ka. Gaputan ako na amang rugi ak kanon inton bigat. Well and good. Tapno makatrabaho ka matan. Wan nga ron. Ala, agawid akon, kain nakpay aglaba iti kawas mi. Amangan nga minno saan kunton amasangot ti aglaba numang rugi ak ditoy. Sure, Maita. Nala, ingka. Ingat. Naimpaglakit din, tanak ko na ni Auntie Linda ang mabalin kung timang rugi inton bika. Kat, nasaya at ano kasta, Maita? Wan, Brando. Ngam niya, saan mo kuman ngar aramiden, jekas iti aramid mo iti sigod na trabaho. Ha? Anya ka di mananday tangay bagbagam? Kunat, saan ka kuma-feeling boss, no kayat mo nga agbayag ka iti panggadam. Mawatap? Anya? Amok ngamin ti ugalim ka Dakita ko mga ngamin ti liklikam, Maita. Dayta ugalim a feeling boss kano ka? Nagadumanin nga imbagam. Di ta ka man langan. Kumusta ti damungal daw mo dito'y restaurant, Maita? Nasaya at mat, Auntie. Saan ka matunay ang mabambano? Ay na, saan mat, Auntie? Ayos lang ang titrabaho. Nasaya at nga rodlo kasta. Ala umuna akong nga agawid. Aggidan kayon ton kin ni Bading. When, Auntie, don't worry. Ta kayon ton ti makaamo ang mag-close. When, Auntie. Makabanog mo tiyag trabahoan niya. Ayos lang, adi. Ampay, adayang namin tinalaka trabaho. Sa bagay matkat di At least, nakasto yung awan ti customer kat makainan nata ma. Ay, wala. Ay, alaman nga ron. Tumakder ka, taing ka mangipaburot iti danom, tagkape taman mat. Ikayak pa'y kat, amakakapkape. What? Alam tumakder ka. Ala, mabidlang Maita. Mangipabula ka kiti danom. Tiyawalan ba ina to yan? Kaslamot din mga ibabaw nga wanan yaman na. Feeling bus mo lang arutan. Ayabanak no nagburokan,
makadlawak man. Apay ngay akaslasaan mo matan unay akasarsarita ni Mayta. Ha? Kaslakus ko sila papay. Ni Aunt Mat? Di lamat madlaw yung kunakman na. Adda nga rod mata. Di makadlawak. Anya lakit din. Ay, kasano ngamin Aunt. Marururak man ito galing na. Agpatpada kami Mat, amatang tangdanan dito restaurant. Nung naibaon na, kasalay sumatan ti boss. Anya. Ay, makariknakid din iti pa nagbabawi. Anang i-recommenda kang kuha na dito eh. Inton kuhan, mabwis, taktakitaan na. Ala, ano samlaang? Parang makarik na. Kat saan kumamat abo si dito'y tanarigatan. Makabandog man. Aginanak man pa di ti restaurant. Kabayatan ti pananguray ko kini Auntie Linda. Hoy, panagkunak kat saan ka abisi? Mabaling ka din amapan ka agluto iti may sa abo a buttered chicken iti kusina, ha? Ha? Darasam, tagur-uray dagiti customer. O sige, mabait lang ha? Siya kunti agluto. Nalpas ka gaya man ang nagluto. Ha? Ay, uwan nalpasan. Na-serve ko pa kit din ijay table da. Good. Awan matanter aramitam. Amangan numabalin, amang ipaburak ka iti danom apagkape. Anya? Ay, awan pa'y ngamin ni Bading. Nagbayag mat anapan nagpalingke. Ala, ingkan. O sige, mabait lang ha? Nagburak ti danom, agtimpla ka iti kape ka. Iyag mo kanya, ijay counter. Mawatang. O sige, inakon agpaburak. What? Imbaon-baon mo ni Bella? Kan, apay ko ma. Imbaon ko lang man. Pau, unay kan Mayta. Ni Bella, anak ti may sa nagbak na gayam ni Aunt Linda. Kat, anya ko manubak nang imbaon ko lata. Unay kan, di ka ba't lang nagbainan ako na? Anya ka matan. Pilpilim ko mamot at iti tatao may babaon mo. Ha? Nakababa yung tinaramid mo. Numamuha ni Aunt Linda, amahan niyo ibaga na feeling boss ka. Ha? Nagadumanan nga imbagam. Basta imbaon ko lang mat. Period. Yeah. Anya, ay una yun nga ugali ni Mayta. Sakto pa ya mismo, mabainak amang ibaon kin ni Bella. Ngam imbaon-baon na kitin. O nyarot, Aunt. Sapay ka sangsangpit ni Bella, hindi imbaon-baon na. Saan pa'y anak kainan na? Ay, una yun na ay. Kinapod nun, iso nga imay ni Bella iti na minsan. Tapag saritaan mi kumati may papan iti da ito'y restaurant. Ha? Sublatan nan da ito'y. Kaya't niyo sa wen? Saan doon na kayo tibos mi, Aunt? Sanan, nabayag nga mi na nagsaritaan mi iti na ni Bella ti may papan iti da ito'y. Nakunamot ni Bella, akabailan nan amang i-manage. Iso nga ito no mayabulan, ison ti agbalin abosyo dito'y. Nasingpit mo't kiti ni Bella. Awan makunaken ko, Ana. Wan, nasingpot ti anak ti gayam ko. Iso na lang, tapatibagam kin ni Mayta, tasaan na kumamat nga buswan. Saan nga glablabas? Wen, Aunt, iba ka talaga. Anya? Saan ka makatrabaho ita, Mayta? Saan pa'y Brando? Makikitam lang arudin nga kakapsuta. Kapo iti pa nagtrangkaso. Damagam pa'y lang no sanak ang makatrabaho. Anya kamutan. Anyat amok ngay no pilitom ti mapan. Unay kamutan. Kat,
Naimbag no saan na ka ngay katantibosyo yung restaurant. Tanumanon nga aldaw saan ka nagtrabaho. Hanya ko tayo katan nga ibagbagam. Imposible ang mapasamak dayta. Anya? Imposible ang mapasamak dayta. Gaputaan mo, kun mariknak mo't adakkel ti panagtalak ni Boss Linda kanya. Iso nga oray sa anak asumrak iti manungal daw. Ayos laang kan kuana. Ne, kasla makalawasan nga da ka lang dito'y dagos yumayta. Aywan manong. Nabayag mo nga minan ang maimbagan day ti an na yun. Kastaya, kat naimbag man no saan da ka sukatan niya pagtrabahuan. Ay saan manong? Adayo ang mapasamak dayta. Kat numastal kan nakpay ni Boss Linda. Ngam day di abakla apabida-bida. Anya? Wan, iso nga amok nga ayos laang kin ni Boss Linda. Ay sus, no ikatanak day ij restaurant na. Dakkel apo kaw na ah. Anya? Wan manong, kasla mayarig laang abalitok nga imbel lang na, nubilang laang. Di magasakon, tasang kamuta na sumsumrak. Wan nga rod, friend. Nasurukan ang makalawas asa anak katrabaho. Kumusta kayo matanijay? Nasaya alakta Kano ka nga rin nga magtrabaho nga? Friday ita. Inton lunis na. Sige, tayo tiba kinibossing. Ay, thank you ah. Pakibagam kan kwa na. At daan-an na yun. Iso asa anak katrabaho iti manungal daw. Awan ka di. Basta. Umay ka nga umay itong Lunes. Kani, awan ka dwa. Un friend, promise, umayak. Naimbaganak tumit siguro. O anya, napintas ka di matlaang ti inaramid ko dito'y unag? Dagiti decorations ko? Ay na, Pao! Uwin, madam! Nagbayak nga rod, oh! Decorations pa lang. Makapaawi sa ti customers! Nasalaat no kasta? Nga mabait lang ha? Diyak ka ti mauawagan iti madam. Bela ko damlatan. Ta inauna ka pa imot ngam siya. Ha? Inaunak ang respeto klatakin ka kas boss dito restaurant. Anya lakit din na ya. Uray siya ti boss mo, ibilang nakumakas gagangay a tao. Ay basta, diyak ka ti mauawagan iti boss wano madam. Okay. Bella the Great. Anya? Nasaya tagda ka man nandito yung restaurant ita. Ha? Itaak lang amin manen asimre. Tanabayag ang nagtrangkaso ah. Ah, kastaya? Ay pang-aasim man. Taing kaagluto iti kusina. Kaya't ko ti sidaan nga da sabaw na. Anya? Awan mo't ngamin ni bakla. Iso kumati ibaon ko kat. Iso asikan ah. Mabait lang ha, madamay ta. Anyat kahit mo si daan, nga da sabaw na. Uray anya, basta da sabaw na. Diyak kayat ti dray ah. Ala, inka agluton iti kusina, ta siya kon ti ag-counter. Okay, madam. Manong aldaw kon manipod nagsukliak ang nagtrabaho dito restaurant. Ngam aging da ita, kat saan ko pa'y anakikita ni Boss Linda. Boss Linda nga ibagbaga. Kat, iso nga rod ti Boss ta. Di umay kumamat sumarungkar dito restaurant na. Hay, talaga asaan mo pa yung amo? Di mapaspasama kitaglaw-law mo. For your information, saanin ani Boss Linda ti Boss ta ita. Ha? Hindi pa napanalawa sa sinublatin ni Bella na ito restaurant. Isuga ni Bella ti Boss ta. Anya? Ay, di nakman awan akasta. Ay na, ipagbakla nga rutin ti pudno. Anya? Apay, mas tao ka ni Bella ti Boss ta ita? Siguro,
Makariknakan itibain, kapo iti ugalim. Hindi na minsan nga daw na palak nagpalengke. Duha kayo lang na bati dito eh. Imbaon-baon mo pa eh. Agasaman. Imbaon mo ana pa nagluto iti ka na. Imbagampay ama pa nagluto iti kusina. Kasi kan tagtugaw iti counter. Anya laki din aya. Anya, ay na, marunawak sakit din itibain, friend. Ang mo tagbain. Kino saan? Anya laki din. Madam, Oh, Mayta. Apay akas lang ang butang ka kanya. kwa, kinapudno na. Mabut-butang kan mababainak kita kanta. Pakawanan na ko, madam. Ay na, di nakawagan iti madam. Bela ko namlatan. Kan may sa, awan ti rumbang apagbutngam kan pagbainam. Gaputa intun umay alawas, saan kan apastrakan dito yung restaurant. Anya, apay ngay, madam. Pasensya kan ha? Ngambang sapor ka laangan iti sabali apang gadam. Diyan ngay mabalin nga agari-ari ka, wano feeling boss, kas jay ba? Anya, ma'am, awanan ti amok asabali pa'y apanggada. Saan kun aparikot day tamayta? Diyak kaya ti ugalim. Masyado kang mataas. Kunakon kay, saan ka nga agbayag iti trabaho? Anya, Di mun tumat ngamin may katday tanga ugalim. Feeling boss ka launay. gusto ko mamutin Awan lang arudin ti trabaho. Pagsasawan nakpailaangat. Pudno mo ti bagbaga ka. No saan kumangamin akas ta ti ugalim, agbayag ka kumamat. Ngam saan mat? Ipangpangrunam ti kina feeling boss mo. Anya nga ita, awan lang arudin trabaho. Anya lakit din aya. Mang sapulak laangan iti sabali a pagtrabahwak. Mang sapol, tanya, agbalin kan tumanan na feeling boss? Di saan kan tumatlayang nga agbayag? Ay, uray saanan may ta? Uray saan kan nga agtrabaho, tamang ibabain kalaang, salbag ka. Andiya? Siyak pa'y lang ti pagdamagam iti trabaho, Mayta. Si kalaang mga minti amok, friend. Ay na, adot mo ka mabaling ko apang irekomendahan din ka. Namdya kayatin? Anya, Masigurado ka siyak tinakababay no bilang lang. Isir ka iti trabaho. Sakit feeling boss kan tumalang. Anyan tungay ti bagara kanya. friend. Nagtrabaho ka ngamin, friend. Amom kumamit ati limitasyon mo. Kanain mo nga imula dita panunot mo anasamak. Trabahador ka. Saan ka abos? Mawatam? Anya, Na, umanaw ka. Ang mga nonya pati may sawang kugan ka. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, panang tarabay.